Иилээх-саҕалаах, атааннаах-мөҥүөннээх аан ийэ дойду диэн сахалар бэйэлэрин сирдэрин-уоттарын ааттыыллара. Кини аҥардас бытархан тымныытынан, киэҥ уораҕайыгар саһыаран сытар баайынан-дуолунан, үгүс элбэх үрэхтэринэн, күөллэринэн эрэ сураҕырбат. Бу тыйыс айылҕаны сылыстан, сыспай сиэллээҕи сырыһыннарбыт, хороҕор муостааҕы хойуппут, иитэр сүөһүнү күрүөлээбит, төрөтөр оҕону төлкөлөөбүт, хоһуун, хорсун хоодуот, үлэһит, үтүө дьоннорунан аар-саарга аатырар. Бу республиканы баһылаабыт киһи туһунан Российскай Федерация президена Борис Ельцин маннык этэр. Мы столько сегодня дали прав Якутии Саха, пусть он решает. Кини кимий, кимиэхэ республика уонна норуотун дьылҕаларын түстүүр чиэс бэрилиннэ. Клянусь своей честью и достоинством, что буду добросовестно выполнять обязанности президента Якутской Саха Советской Социалистической Республики, соблюдать Конституцию и законы Якутской Саха СССР, Конституцию и законы Российской Федерации, защищать суверенитет Якутской Саха СССР, уважать и охранять права человека, гражданина, защищать права интересы многонационального народа Якутской Саха СССР. Саха Советскай Социалистическай Республикатын Президенин эбээһинэһин үтүө суобастаахтык толоруом. Саха СССР Конституциятын уонна законнарын, РСФСР Конституциятын уонна сокуоннарын тутуһуом. Саха СССР суверенитетын көмүскүөм. Киһи уонна гражданин бырааптарын ытыктыам уонна араҥаччылыам. Саха СССР элбэх национальностаах норуотун бырааптарын интэриэстэрин көмүскүөм диэн бэйэм чиэспинэн уонна үтүө ааппынан андаҕайабын. Теперь позвольте мне по старинному обычаю наших предков, да, надеть на вас Я приложу все усилия к тому, чтобы наша республика была действительно богатой, действительно заслуженно ее трудящиеся жили и пользовались своими природными ресурсами. Саха өһүн хоһооно этэр, мас силиһинэн киһи өйдөбүлүнэн. Здесь село Чапаево. Михаил Ефимович родился здесь, вот его дом. Вон стоит этот дом. Раньше был дом священника, а потом после священника это больница была. И там он родился, а жил здесь рядом, тоже в Аласе. У него дом был, и там он, они жили, и там он вырос. Михаил Ефимович, мы вместе учились в детстве. Ну, как сказать, он учился, конечно, лучше нас. Мы да ниже всегда учились, или пополам, или вообще. Ага. А он всегда не отлично, но хороших учеников среди был всегда, как ребенок шустрый такой. Но насчет нарушения дисциплины у него никогда не было замечания. Никогда он, хотя шустрый, играл с нами и боролся, и вот всякую игру мы играли тогда. Ну вот он всегда играл, конечно, с нами вместе, он как... Ну, никогда насчет вот драки, всякой ссоры, он никогда не вмешивался. В детстве также трудились, При школе и при своей хозяйстве, ну, помогали же родители. И тогда же у нас такая житье было трудное. Но он да, тоже не из таких семей, самых. У него одна мать была, и у него и сестра, младшая сестра была. Ну, вот они тоже трудом этот, такое время выросли. Не таких благостроенных у него не было, никаких особых условий никого не было. Такое время было после войны. И мы так все, конечно, строго так воспитаны были. И у него это воспитание до сих пор я вижу конкретно. Перед народом, перед своим людям он времени никогда не пожалеет. Мы, конечно, горды, очень горды Михаилом Ефимовичем. Михаила Ефимовича Николаева я знаю давно, с 60-х годов, когда он работал первым секретарем Якутского горкома комсомола. В ту пору я работал секретарем комсомола Якутской ТЭЦ и секретарем комсомола РЭО Якутскэнерго. С тех пор прошло много времени. Люди с годами меняются, но Михаил Ефимович за эти прошедшие годы пронес и сохранил все свои лучшие качества, за которые его любили и уважали. Это хорошая товарищеская требовательность, целеустремленность, упорство в достижении поставленных целей, принципиальность, справедливость. Вот эти качества помогли ему стать первым президентом Республики Саха-Якутия и успешно выполнять многотрудные задачи, которые приходится решать президенту. Во многом благодаря его знанию родной земли, заботы и чаяний многонационального народа Якутии, на посту президента он внес большой вклад в то, что Якутия остается островком стабильности в межнациональных отношениях, в социальном плане, в экономическом развитии. Спад против других регионов России в Якутии один из самых низких. Есть большие надежды и залог тому деятельность президента, что наступит период стабилизации, и республика начнет этап своего развития и обновления. Михаилу Ефимовичу свойственно знание людей его окружающих, чуткое к ним отношение. И это тоже способствует его эффективной работе, тому, что люди его уважают, работают с большой отдачей и с большой энергией. Киһиэхэ барытыгар ытык киһи ийэ. Биһиги кинини күн таҥара оҥостобут, күн күбэй ийэ ырыатын оҕолорбутугар ыллыыбыт, кини уус-уран сэһэнин сиэннэрбитигэр кэпсиибит, кини нарын-намчы тарбахтарын долгуйа уонна уйадыйа саныыбыт. Дьэ ол иһин ытыктабыл уонна сүгүрүйүү сиэринэн бу кэмтэн ыла күн күбэй ийэ күнэ олохтонно. Бу бырааһынньык иннинэ аҕай ийэҕэ үрдүкү махтал бэлиэтин олохтуур туһунан президент ыйааҕа тахсыбыта. Идея празднования Дня матери у нас давно зародилась. И она зародилась еще, когда мы готовили Декларацию о государственном суверенитете республики. Я тогда вынашивал идею, что самым стабилизирующим, самым объединяющим у нас должна быть мать. Поэтому вот я как человек, как сын своей матери, как гражданин своей республики очень доволен и горд. Все же мы эту идею реализовали. Михаил Ефимович президент буолуоҕуттан ыла бу элбэх оҕолоохторго элбэх көмөнү оҥорбутугар улаханнык үөрэбин. Бу билигин биһи санаабытыгар ыарахан усулуобуйа. Онно мин оҕолорум бука бары үчүгэйдик диэхтэригэр баҕарабын. Детей у мамы 11 человек, трое самое, мальчиков и остальные девочки. Мы очень тоже благодарны нашему президенту, что он такое большое внимание оказывает многодетным семьям. Канада дэриэбинэтин ураты архитектурнай тас көрүҥэ куорат олохтоохторун болҕомтолорун тардар буолбута ыраатта. Канада тутар хамаандата 12 ый иһигэр бу тупсаҕай дьоҕус куораты тутан биэрдэ. Кинилэр ааҕыыларынан хоту дойду условиятыгар маннык бөһүөлэккэ 1,5 сүүс киһи олорор кыахтаах. Бу маны барытын биһиги президеммит музыкаҕа дьоҕурдаах оҕолорго бэлэхтээтэ. Оленский уонна Цоннер австрийскай фирма туппут эмтиир киинэ Сибииргэ уонна Дальнай Востокка тэҥнээҕэ суох. Бу киин саамай аныгы техниканан, оборудованиенан хааччыллыбыт. Эмтиир киини кытта сэргэ ийэ уонна оҕо саас киинэ тутулла сылдьар. Ити барыта президент салайыылаах республика правительствота саха норуотун доруобуйатын харыстабылыгар ахсаабат кыһамньытын уурарын көрдөрөр. Михаил Ефимович Москва уонна Нуучча сирин бүттүүнүн патриарха Алексей Торуойу кытта көрсүһүүтүгэр билигин хаһааҥҥытааҕар да киһи уонна общество олоҕор сиэр-майгы төрүттэрэ чэлгийэ сайдыыларыгар религия уонна таҥара дьиэтин оруола үрдээбитин туһунан эппитэ. Биһиги сорукпут дьоҥҥо-сэргэҕэ сиэрдээх буолууну, итэҕэли төннөрөргө. Дьэ ол иһин Алексей Торуойга саха литературатын төрүттээччилэриттэн биирдэстэрэ, норуот уһулуччулаах бөлүһүөгэ, сырдатааччыта Алексей Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Саха Республикатын государственнай бириэмийэтэ ананна. Наш президент бесспорно лидер нации, который сумел в трудное время среди немногих республик, от краев и областей отстоять суверенитет республики. И несмотря на исключительно сложные политические и экономические процессы, происходящие в стране, проводит большую, активную, целенаправленную работу по решению социальных проблем и проблем базовых отраслей, от которых зависит экономическая самостоятельность. Президент үлэ коллективтарын кытта сибээһин Я быспат. и знаю, слежу за вашей работой. Все же мы в верном направлении и друг друга не подводим. Я убежден, что трудовой коллектив, надо сказать, довольно молодой, а это значит и будущее наше хорошее, стабильно работает. Не скрывая свое намерение, я хотел бы сказать, что вот этот наш первенец вышел бы на серьезные стандарты. Стандарты не только потребности нашей республики, России, но довольно бы и конкурировал с солидными фирмами. Вот такая у нас задача, такая мечта стоит. Президент Саха сирин соҕуруу өттүгэр үгүстүк ыалдьыттыыр. Первый блок находится в резерве, второй блок находится в капитальном ремонте, и тем, что одобрение пошло, система осталась нормальной, начальник работает, персонал. Добро пожаловать. Вот вам. Наша собственность. Михаил Ефимович, ну, честь вашего прибытия, позвольте нам вручить вам продукты нашей совместной деятельности малым предприятием. Товары Это, народного да, товары народного потребления. Вентильная головка и мыльной кран. Это мы изготавливаем здесь у себя. Спасибо. Вас ждут люди с города Прокопьевска. Быйыл Иркутскайтан Дьокуускайга диэри государственнай дьаам суола тэриллибитэ 205 сылын туолбута. Күндү биир дойдулаахтарым, бэйэҕит историяҕытын ытыктааҥ, таптааҥ, үөрэтиҥ уонна киэҥ туттуҥ. Барҕарарбытыгар, чэлгийэ сайдарбытыгар итэҕэйиҥ. Михаил Николаев. Биһиги республикабыт элбэх омук дьонноох. Эбээннэр, эбэҥкилэр, юкагирдар, чукчалар, сахалар, нууччалар, белорустар, украинецтар бары биир иллээх дьиэ кэргэнинэн олороллор. Хоту сир улаҕатын булларбат уһун айаннаах дойду. Михаил Ефимович онуоха барытыгар быыс булан сылдьарга кыһаллар. Табаһыттар, булчуттар, балыксыттар олохторун-дьаһахтарын ким эрэ тылыттан, кэпсээниттэн буолбакка, илэ хараҕынан көрөрүн уонна сөптөөх быһаарыыны ыларын ордорор. Бэрт кылгас сынньалаҥ иннигэр эмиэ үлэ күүтэр. Как везде идет акционирование, приватизация. Вы, наверное, в курсе дела. Мы в прошлом году создали компанию. Аналогов в России, да и в мире, наверное, нет. Это компания «Алмазы России Саха», цель которой в одни руки. Добыча, сортировка, хранение, гранение и продажа. В одни руки полностью компания занимается. Ну, я большого секрета не раскрою. Продукция наша примерно 1 миллиард алмаза продукция в долларах. Это триллион. Золото мы где-то производим лучшие годы 32 тонны, 32 тонны. В прошлом году 29 тонн. Ну и этот рубеж мы будем сохранять. Вы сейчас обогнали Магадан по золоту? Да, да, нынче обойдем. Президент туһунан Россия журналистара маннык этэллэр. Отношение к нему в республике, как мы наблюдали, очень радушное. И те благотворные перемены, которые получила возможность осуществлять Саха-Якутия после подписания федеративного договора, многие связывают именно с его именем. Саха сирэ аан дойду түһүлгэтигэр тахсыыта республика бастакы президенин аатын кытта ыкса сибээстээх. Корея правительственнай делегациятын сылдьыыта кылгас уонна туһалаах буолбута. Саха сириттэн Кореяҕа дылы газ турбатын тардыы, экономическай төрүттэрин уонна айылҕа гааһын туһунан сүбэлэһиигэ илии баттаммыта. 그러나 귀국의 그 존경하는 대통령 Но ваш уважаемый президент Николаев 그리고 많은 다른 사람들이 헌신적으로 협력을 해서 и другие люди сотрудничали очень тесно. Арҕааҥҥы дойдулар Саха сиригэр интэриэстэрэ биллэрдик улаатта. Toyota, Mitsubishi курдук улахан фирмалары кытта биһиги экономическай сибээспит дириҥиир. Президент Михаил Николаев Монголияҕа бара сылдьыыта биһиги республикабытыгар улахан суолталаах буолла. Ол курдук Улан-Баторга экономика, наука эйгэлэригэр хардарыта сибээстэһии туһунан сөбүлэһиигэ илии баттаммыта. Монголия тыатын хаһаайыстыбатын уонна аһын-үөлүн министерствотын уонна Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын икки ардыларыгар бииргэ үлэлээһин туһунан сөбүлэһии илии баттанна. Дебирс фирма биһиги республикабытын кытта экономическай сибээһи олохтуурга баҕа санаата улахан. Соторутааҕыта Михаил Николаев Англияҕа официальнайдык сылдьан кэлбитэ. Дьылабыай хардарыта сыһыаннаһыыларга кини чиэһинэйин кыраныысса таһынааҕы партнердар ордук биһирииллэр. Ити омуктары кытта ситиһиилээхтик үлэлээһин бигэ мэктиэтинэн буолар. Михаил Иванович очень точно, очень верно определил политику использования духовности народа для укрепления суверенитета республики, для обогащения, духовного обогащения народа республики. В этом смысле он очень правильно, на мой взгляд, использует опыт истории. Я это утверждаю как историк. Вот, например, возрождение национальных традиций, различных ну, обрядов, обычаев, которые в прошлом были, все они сейчас начали работать на современное духовное возрождение, на духовное раскрепощение всех народов нашей республики. Ну, а что касается того, насколько является эта политика эффективной, я считаю, уже первые результаты есть. Мы разработали, я имею в виду науку, мы разработали концепцию национального возрождения народов Якутии. И эта концепция уже работает. Ну, вы знаете, что разработана концепция образования, новая концепция образования. Это тоже успешно работает. В этом плане я думаю, что Михаил Ефимович делает очень много. И, наконец, я хотел бы сказать, что он, как государственный деятель, установил очень нормальные, хорошие отношения с Российской Федерацией. Я считаю, для политики это самое главное. Вы знаете, сейчас трудное положение в России, я имею в виду этнополитическую ситуацию, а наша республика спокойна в этом плане. И я думаю, в этом очень большая заслуга Михаила Ефимовича. Я, как человек, как ученый, хотел бы ему в дальнейшей работе еще более ну, эффектных успехов, с тем, чтобы укрепился суверенитет нашей республики, с тем, чтобы народы нашей республики жили достойно, как все народы цивилизованных стран мира.